dong tu te ka ti khanin ka ring ka nga kan local ngal mo mai don ania pu lal chon tluanga pu lal nun sanga lal sang puya sorry pu lal sang puya pu jemi thartea dong tu te ka thianin ka in lak sok zel don ni pu lal nun siama pu vuliana kyang te pu ngak liana pu lal rem ku nga ka kau mol mai don local zung mai ro pu lal rem ku nga pu van ro rel liana pu thần ngu ra hôm lâu ni cho nó chung đen gần lắc sạc đôn nha pu ram pan moya pu lal samuana pu rem ruột dika pu lal eng moya om ka chui lo chong al mom ma yang u pu lal tan liana pu camping thanga pu van lal chana pu rol khuma pu jamal sanga pu Andrew sang liana pu lal tan puya pu piani duoma pu vanun lima pu khan oma pu lal khan oma pu ming chunga pu Chris Pongli pu CSC thanga pu silima pu sang sai puya pu lal thazawa pu kam naya pu ti lal kan kima pu van rau chuanga pu cher than sanga pu lal rau dinga pu khol phia zawa pu lal rin puya pu lal din sanga Reverend Dr. Zathong Lian han pol sa kani ka pu mal som puya pu lal sang liana pu David lal ram moana pu ram phang zawa pu Zion tluanga pu lal ruat thanga pu lal den thara pu lal rin moya pu lian zuala pu MS dong liana pu kelal biak thanga pu van lal kula pu chong ding liana pu lal chuan oma pu bi van lal vula pu Jeremiah zaidin moya
pu sang kap thanga pu zo muana pu h lalan lua pu lal khan kima pu lalom puya pu lal hun moya pu lal nuna khub nấu pu chân chin moya pu luang thanga pu ke lal khamuana pu Jeremiah lal riat puya pu ming than zawa pu Liliana pu lal sang liana pu lal soi nuna pu si lal chan puya pu van lal moya pu si tang khan moya pu biak thong pu la ro chara pu chiar pui thanga pu van lal shuai choa pu lal pan thara pu sang lura pu liowa kan ti ve to ba ming pum kan thra chia lowa pu Frank muana ming pum kan lo hiat lo pali min se thiam don ya khong ai takin pu lal ding liana pu lal sang puya pu lal ramdin moya le pu lal venzela te hi uzri pasal fanau ten nia amdial tu ten min thon sak le ma yang ti kha ni bok sela ti chonin pu John thanga pu deng khuma pu thang te a nu ho ki bodis kha laptop